naende minto mwanyagetinge nerituko rinde nkobaganiria omogaso omuya naende nkobabori na ntogendererete tiga togendere gosemania ekegusii nase ogosemania ekegusii ase eprogramu eye echannel eye aye gotagete komanya naki twakwanera bata egento nkeragu bande ntomanyeti mono gekoroku subscribe kiakoretera omoroberi oyo insa chinde chionsi ekero twanyakorire etwatebete ng'a torachakere enywomo ya omogusii. Omogusii na echinywomo ere ngabwate omogusii chinchera na echinyinge kware konyora omokungu oterekiruka enchera yamanyire mono naende ekero omokungu akoretuka ebinto mbire biacha buna love nini obwanchani ng'a mokoraeta mwaranchana mwamanya kogenda ase abaibori binto ebio mbiarenge ase omogusii naki naende enywomo yare kobera omogusii are korigia esigani yarigia omonto okarasigete bagenda batoma chindoti chiakora amang'ana ya okorota bamanya omoiseke oyo na omuya nabari batomana barabwo bamanya omomura oria na omuya abanto aba barigeriwe engaki baretwa amo ekerorano kiaba baba omokungu na omosacha aywo naye akabeire kare aya bono nabo okonyora omomura origirie omosubati banchanire bagenda sobo bamanywa bamanyana batebia abaibori ayande akobwati momanyete eke negekoba ase omoinanti na omwencheri. Omoinanti ning'o omwencheri ning'o omoinanti na omwanchi omosacha omwencheri na omwanchi omokungu bono ekero omoinanti anchire omwencheri esigani eye are gotebiwa ng'a aria no totagete kogenda obochege bagenda obochege naende mbaro bare gotoma engaki eye ya bono igo togosoka ekero omosubati agocha ase tore abagaka oteba nainche mogaka one tagatageti gokora bwango narigirie chimbori na echiombe ntagete koira indie abasubati bachaka goeakanera dowry goakana chiombe tari mosubati orenge koira chiombe na abagaka bare goikaransa banchirana na omomura omotang'ani chiombe chiaye chiare korwa ase omogaka omonywomeria echinde abasubati bakonya koreta chiamanya konya kobagwa enchera ende baminto ekero nkonyora omosubati atang'aine ng'a nere okorigia chiombe airere abaibori baye eywo tari nywomo ase ekegusii togoteba abwo naba bono naende nanyora omosubati one nere ogochena aye nyambane omonto oyo tomente nere ongechiri pi nonya na echiombe echio igo ntagete koiraneria abanyene ng'a nere okoirani chiombe. There is procedure ekero naende otakoreti boronge aye okoima egesaku kiao na ekero okoima egesaku kiao ebigocha kobwatia na ebikong'u chinywomo chia omogusii chiare chinyinge eye esigani yarenge ogosiganwa na abanto bamenyete buya mono bono sika mbari basiganetwe eyende na oyo okwerigeria eywo na eya bono ekiare enywomo ya kabere yarenge na eye rika na ekero omosubati asira abana batarakina rika riaye moiseke omwabo oretwa ng'ombe nchikoira orwa eyende na eyo ogokurura aye ntonya ngocha kobaerera ande buna chiare gokorwa eyo ogokurura okware konyora na omosubati gete bwanchirwe kenyoro na momura gete takabwati mokungu bagisangio bebeka amo bamotega bamokemba riria achire roche mosuko tari na banto mbamanyete abanto nkomanya bario na mwanyarebere nabo oranyora oirirwe ase gete ekiara mbaroche ripeness mbaroche people who are now mature who are supposed to marry and they have reached that age and maybe they don't know how to do it kwanyora abamura bagisangio bebekire amo batebania bamokemba roche riria achire na enyongo ekero bakomoira enyongo eria yare korendwa bamotaboria enyongo yaereriwa
abamwabo aba babogoria baire omonto yaikire omochie oria airwe arara ayande is history. What happens? Banyene babwatia aba bagenda ate twachegera lakini rende bono ntokoigwana chisimbagera chiachaka korigigwa chimbiria mite chiareto embiria mite nembori esimbagera n'eng'ombe eriete embori n'ekeluya n'eng'ombe n'egeswahili ekegusii esimbagera n'eng'ondi ekorokwa enyaunyera aywo naro tobwenete komanya chiarigigwa kero chiarigigwa chiaretwa nonya okururetwe abagaka baikaransa bikanya batena ing'ana eri igo ribwenete kobaiga toe ching'ana iga ase eng'encho mwakururete naende kora iga noboiri obo bobe boronge tiga eteneneru iga mokundekana origigwa naende yaba formalized enyangi yaba abanto abo bamenyete buya enyangi yende yare koba ekegusii neyombera iga nekero okonyora omogesi obeire go okure osirire ataranyoma kono omogesi orenge yani oisanire konyoma na ataranyoma omonto buna oye egesaku kogendera ekiara ase omogusii egesaku nakio omonto naki kiarenge ekieng'encho abanto bomonto barokire aye nabo barenge abeng'encho kwanyana abagaka babekaniramo barigirie omonto omosubati korwa asegete obwate mwana omogose babere bamoreta oyo bamoakanera chiombe oyo ataratindekwa ocha komotindeka kiamotindeka obeire generation yaye ine nyoma yarenga ogusii and it brought stability in the community. Bagusii mbarenge bariri mbanchete kwebanga na wechoka ase social fabrics and structures of marriage and any other aspect in culture. A tradition y'omogusii korwa okoiboru kwao paka ogokwa yachokire gento ngeyo kiare gotamboka goching'umbwende okwakonyona omonto echogete ekiara families were together abantu baigwanaine banchaine gento nkeo kiare koba isiko y'amachiko n'emegiro y'omogusii n'emegiro nero tokora the unwritten constitution that was oral, the orality of a person, grandparents and grandmothers ebare ko orally transmit information and education to abana babo. Bono, what we are living in a confused generation. Bono ne nyomonera ya chakre koba confused. So tara enda into details ye kere nyomo. Enyomo yende yare gocha y'omogusii. Neri okonyora na abantu banchanire ko mbamanyiti ase bagochakera bamanya gwanchana isika aba babono bamanya gwanchana kwanyara na oyo nsachinde tabwati moibori omo oyo nsachinde tabwati moibori onde ase ekegusii enyomo eyateneneire n'abantu bamino igo gotatwara moibori njare kogera na tonyomu gose tonyoma abanto bamino bare gochamo bakorigeria omonto ba make sure kwanyomire gose kwanyomiru ekiara omoinanti ono naye buno mwencheri goso ayo mwencheri no moinanti ki abantu baigwananire enyomo was communal ase omogusii monto tare konyomeru monto omo omonto kianyomiru gocha seino oyu no oyu abantu timaite ose monyi wete igo naki gekogera na ase omochie gose ase enka no omochakano bwa omorembe bwegesako iga enchera y'echinyomo chiachakire gosareka ase eng'encho tari kobwati machiko anyomo ase eng'encho basacha mbakari koiransa korigia omonto oramobwenere na baiseke mbakari nabakungu mbakari korigia insa korigia omonto oramobwe bono echokio
echogie yaretire ogweta n'okonge na chinyuomo chiachakire gosareka okonyora omonto bamenyire emiaka 16 omwana oikire form 4 lakini bakorere enyuomo egosori kwamakanyora oyo ochire gochia noyo ochire gochia bono sika abanto bamenyete abange oyare bweka noyare bweka na abana batigeire. We are not adding value to the community gose we are not adding value ase egesakwa ekero tokonya kobutora chinyuomo na ase eng'encho y'obomenyi bwa bono naki chinyuomo chiaberire buna chiabeire twari kobwatia machika make that were traditional and cultural abantu basike enyuomo nokora ebio ogokora osike enyuomo nari toratene egesaku ngetenene nari toranchera na egesaku giaito ngetenene ekiara onye nyuomo teri gochikoba na gesaku nkeri gochikoba na bana mbari gochikorendwa na bana batarendiri igo ntoiyo obonto obomonto obo twari goteba na nche bono omwanya bantu which was communal nabo bigosira igo abantu bacha komenya batabwati feelings abantu bacha gotera batabwati emotions on family attachments chimbori chia abantu bakabekira okorwe uchiombe gose dauri nkwabwate eng'encho chiombe chinchi abagire na chikorwegwa ne chisimpagere chinchi amanyire na kichikobeku ne chimbiria mete nchi amanyire na kichikoretero ase nyoma eriyo mukoro yesigani ntu abwate na nubokima bokoreto obokima obotangani bokorota no bwakabere bogo cement yani bokoirania mang'ana na enyome yakoreki yabeire bwancherano matuka yabono bantu ngonyora bari n'obokima obumbu arenge go cement n'obokima obo nabare kuboria mbamanyire naende nkibare kuboriera specifically so and so not the whole community ase eng'encho amang'ana naro are korotwa amanywe nyarebe mbuya kare onye tari buya igo monyi wete onye tari buya nkitogo korabe buya naboranya na omuroyo oreterwa omosubati takamanyeti gasi nkigekoba noana abasubati mbarengo kware konyana taiyo taiyo timaiti gosiga monyi wete yarigigwe enchera akobo orogunchara rwarigigwe ke ebinto byabekwamo naende bari bagochi gokora emeremo eyio bamanywa erinde obo nomomuronye taiyo nero origigeriwe enchera omosubati oyo boriguna ayoroche omomuro oyo omomenye ogwancha mbamenye musubati oyo origeriwe enchera yokonyora abantu Abagusii barenge very organized naende bwancha na oyo nabakora obuga chinyuomo chinde chiare gocha chiabasa omogusii mochimanyete nekero omosacha akure omochi ekero akure iga akorobwa okorobu n'abantu bamwao bari komoroba yani musubati tari gotigara bweka atarendiri that is for mentorship, that is for obosegi, that is for mentorship yani mochitore kabota bwati father figure grandfather figure ekiara from mother figure grandmother figure father figure that is where humanity originates and that is where you understood the continuity of family igogo ikomonta ari gotoka okonya korendo omochi igo ne nyomo yende omogusii yarengo ekero monta asiririwe naende monyara sana ekero mokoroka basubati basiririwe nababoraka omosubati osiririwe omogaka nabwate erieta are koroko omotakanwa omosacha osiririwe omokungu iga are korokwa omoborwaka naende toinyore inka n'omokungu omosacha n'omochi ebi nabio are kogera enyuomo yabwatana ekiara omanyete ng'a inche buna omosacha musacha muya nokoringa nkundi korugesieri mwaye komogoko sanuka nyomba erinde n'omokungu oria omuya okunga buya buya
erinde ebinto byakoraki byagendera gutuka ase omochie oyo. Onye mokungu tagokunga binto byaye boronge mochie oyo tori gotenena. Naende koba omokungu njare kobwati na inyuomo ki yakoretete ekiara enyuomo ki yakoreta aye kwabeire omokungu basi bona aye okomenya kwaba omonto kwarosia egesako nekio naki kiarenge ekenene. Timanyiti ekegendererete amatuko aya ekiagera buna tokogamba iga sika nyuomo teteneni abantu bachakire gotigana aga gochia bagotumia excuses chinsi nini. In our community, sex was not recreational. It was for a purpose. It was for prosperity, for procreation. There is a difference between sex for recreation and the sex for procreation. Yani, bantu mbare gochamo kwegokia ng'a bono bamenyamo omusacha n'omokungu ase omogoko bwa okwegokia igo omonyi bwete. Abantu bare gochamo begoki bakonyora abana obwanchani bwa omogusii bware gosoa ekero abana basoire mwanchana mwabeka ebinto amo mwagacha omochie aba bono mutare gwancha obwanchani bori bwakare boirane erinde emechie etenene gose egesaku nkiaba ekiara egento totagete na egesako namachiko narendete abanto mbasikaine ekiara abagaka ki baikaransete nabo bare kokanania ebinto onye bire ebibe amasangi tacha abantu nabo bare gokani buna aye goikoinyore na una mokungu ritang'ani teba na bauri mbange ekiara mbaurete tori mwanchio miaka agatuka agatang'ang'ata abana kiambori ekininki ogotena renda mokao renda omokungu ekia na egento ekia na omokungu nere ogokora okorokwa omonto naende nabo bare gokanani buna mokungu obande tibweba wagagima ekorogoto kotokere kore tureti nsoni chiatamire magachi bagaka baikaransete binyunsa bire mioro otang'ang'e mwanyu gose ekiara njaganeiri monto gointerfere na mokungu omonto onde naki yare kobekerwa ebitinge biarokio noyo na omong'ina onyarebe ekero getigarete ekemo ng'oyo bono omogaka oye nasirete ko narendire banto mbare gochwara ugo batiga ugo bachaka kwerigeria ekero ogocha konyora na omokungu obeire nyakwerigeria oywo obeire ritinge nokoba ritinge na erio onde bwensi kairane bwoye abwate abanto gose na 20 abaise batamanyiri toigwane tiga tosike enyuomo ekiara enyuomo is the foundation nere eng'ike ekere entang'ani y'omonto omogusii gocha goikera enyuomo amachiko aria are kobekwa ekero omonto akoirwa bware nare are kobwatiwa amachiko aria are kobekwa ase ekeigoro nare are kobwatiwa amachiko aria are gosomiwa maete mwacha mokara na okwaruka na egento bosa ase omogusii okwaruka nkwabwate eng'encho naende okwaruka oko nako kware kogera chinyuomo chiatenena ekero omonto arokire aramire akare gosokiwa iga are koetigwa orokigwa emefwano ya obomenyi nonya na ekero kia enyangi ya esigani gose ende yonsi ekero bono ogotora enkondo omosubati oyo are gochecherigwa bakoikigwa ensinyo erinde erorekane gose nanyare gosustain marriage nabare gosunwa ochecherigwa oramwata aratore enkondo erinde abang'ina barore gose naisaine ogocha komanage emarriage ekiara it is said mechi maburu tokomanya ekegenderete oo kobo obisi bwa mochi mbware konya koirwandekera ase yaya abang'ina bare kogacha ebinto byao na abagaka bagacha amang'ana abo mbakonya kwana gicha abanto bamenye buya gicha omochie otenene mochie otaiyo community taiyo twancherane iga abagusii baminto
ekegusii gitu nekia obomenyi bwa omogusii na obwansu motari gwancha tosemia abana baito igoro ya eching'encho na echingako chia mwanyagetinge kera kibogokia gose ntwairana ake gose ntwakonya enogo eye yaito gose ntwakonya egesaku eke giaito. Ayio naro nkonya kobasaba igo onye gotaete kwanya gototegerera buna bono enyuoma echi chionsi pi ntochibange nkoerera eye esigani nkoerera eyo okoroba nkoerera eya ogosacha nkoerera chinyuomo chionsi chia omogusii eyombera nkoerere eye erika ntochibeke ase omoroberi oyo ang'e kera rituko tokonya gocha erinde omanye chiombe na echiaki kware korwa erinde omanye obokima na obwaki obokima obotang'ani obokima bwa kabere erinde omanye na inki abanto bare korwera emibo eri ekero akonyuoma. Aya naro tokonya koerana mwanyagetinge tiga twekong'i ase ching'encho chiaito tiga toirani chimbu chingiya chiaito mwanyagetinge tweanche nari toranchwe. Omwarimu obino akonya kobasorora batagwo erinde naende togocha koyagamba naende tokoyarigereria onyore na kwanyorire ayio tokonya kogamba ase ekegusii. Mbuya mono.